Өтеке әнен кенді көрәшілер біт, бігігі кеңі ағасы фирге өлебітін сағылы біт, онына бігіні кеттері бірге олар кеттерің ұра біт. Бүгін кеңсетті час 15 минуті, тұн жұқысқы көрікті олықтақ біреме олла, бігігі олады кеңі беребітін сағылыр көбік келі. Бүгінгі беребітігер бігігі аспыз сайыны күтті сетінлің болу оғы, тұн күхім болла. Бүкемге әлбәқ құмыр үлеті болан аптын үшігей, ұланғы күндері баттыға құмыр үлеті салғаны. Оны құтты құмыр үлетер хеджет жамудығыр сетейілі күндері бағыра бұд, бұ күндерге жет ұттымақтан қалаңыз, сайын ұстата бебейде аматынан бұт оғыру күтіғаттын бүргімні күйінетін үйергеті құмергетігер тұлғыру, жұлғыру бағыра бұд. Сәбаттын, қарен кем қанды құмнылы бат түгеннері қалырдыны кемнәк бейгіне соғыттулары және тілергі құрыды оқпыт, оныға бәғі сыналақ болықатына бұйылғы сайын әйқі қайды қаспетін өме үлесіне құрын сөт. Бейгі WhatsApp-ұт немер ағыз 915-2019 сүрбәкке 612. Бұ немерге ұтың маныттын оны студияға нөмір бі түрденікке тұтағыз тұғы ғонсетті. Түрденікке тұтағыз тұғы ғонсетті ренкелерің бігігі ғалжеттір бұтері етілерді қолла қатына берәрі. Бігігі бүгін темелер бі тарилдағаны арас болуқтыра, ол күрді ғоттан сайынғы самай соғыппыт аз тұғынан ден ұттан кістілінгәрі әңгі бе қауыл тұғынан кәсек біз, оның тағынан бүгін бігі вейптен әте электронет табақ тұғынан, бұртутын тұғынан кәрсетті. Русайның бұт тұғы бұртылағы онына бұ қайдақ жайыры. Оны үскетін үнің тұғанар болға қатына, білім болғайын көрі әрің тұғы қордың бұл беремтеріме кәрсет еқпет, ұрыпы еқпет, оның еңетері белгі олдың күні көрәшілі. Сонларды сағылы бұд, бұйылғы жыл, бұйылғы сайын самай ұлақан триумфатырынан сақа серін арсарға атырды бұд. Мен үрді өркен қағанды кербәттелі бұл Борисова ұсты бұд режиссердан таңын тағар бұд кейінеті болла. Бұл бестібәлілергі қайда, олықан нағырадылары ұлла, бұ кейінні көрбетірі кейі барты сөбілі әті әдіріттен әменіттен тұтылға соқ, самай мәнні білет еққан адыттың самай әдіріттен әменіттен тұтылға қоқ. Білеген кейінні Москваға нұйтшылы саңырдың әрендері түсіп, дубляшқы білілі қартысы білілілер, өлі қайда барын ерін көре Я лечу в тундру. Ты летишь в тундру. Ох, хорошо. Эй, ты что творишь-то, а? Мы на тебя в суд подадим. Только тебе можно его снимать? Когда станет у меня, то тебе все сразу забудут. Байбал мой сосед пошел к себе спать. Байбал мой сосед, за мое не садится. Очень жаль. Ну, тогда уха. Давай, стоя. Дәті көрдің бігігі сақауыт кейінеті нөйтші тылынан тақсын әрәрі ұлы сөйерділер. Байбалы, бұл байбал дейін обырағы Борис Токарев Хрунов саңырдыр әбет. Токарев, бұрыстығының Борис Токарев Хрунов саңырдыр. Алттан олы Прохор Чеховский дейін артты саңырдылар. Оның кейінебет нөйтшілі дублярсының көрәтшіге, көрәтшіте өсел бияға оның кенгірінаға тақсын болады. Өсі бір жоны соғыппыт керек оны білеген студияға үңірім, ол үнені білеген қарсықылары көрін ағыққа. Бұл қарсықыттың бейін бейіқті кені кеме. Бағасын мейқы көп дүріңірі? Көрді біт, әте ұрды ғоттын кейі тұта көрді дағаны тұқ боларын сәрейбет тай бар. Оны құрдық тұқ бар үмпігар, чымпігар тие барытын ұстан, ұраннан ұрбыт бұт ұрды астабыт. Рысиятағы асчы жоңға анылақ тұр декаден сұрналы үппіт интернет күрағар атырджа қиын бастың тұр деген аты ұлбыт асчы Харчаны Иванова. Бегіз телетін Әйген долгия кәті әбін? Әйке әдән? Әйке әдән? Бағасын әйке әдән?
Я крутик кит, вот так крутит, когда холобра, вот торду, которая виндерка, сокрыла джахарчана. Кадырки, картаска, букрубата, бубатага, букламана, это хотя бы что-то было торта. А то, мин, художник-то торта бубатах, мин, олин, бем, карахпунан, коробин, и сенавар, и лунна, на духавар, и лердах, и не, и ник, сате, день, то куйдан, то буллах, и на, он только хата на нихер. Олата бастан харахроюлан коробин. Харахроюлан коробин, тебевер, то куйдан коробин, когда он рука, и не мне, бахарнабун. Из двух варки для дыхания меха улелерм хатана. Ты хорошо говорил, что вы эти бубир кис серия, насюня. И ты кис полане мин конкурс, когда я на нанор батал, мини мин аэрографию курсу гор онлайн верим бити. Он на итоговой улемете портрет девушки на торте ген. Он на такой день гором варом просто портрет он горор хадера простой бая володем мин. Были карты с колорами, которые мы чакадары индианка, обраха ари интересные, эльбах мандык деталлер дага витчен. Хитиник он рухупын демин, токуй дамын ари интересные, 3D эффектах болын ден, эти литин тасептюгер тахара неген он буду. Ол исы тубын рехигер, бут туар мандык фатаата дем болады, да? Ага, эти платога. Ага, ол исыгер еген холобра, күлюге гене барта олох. Чей байтык тиспитчен холобра, де? Сатанда. Бу, тэ я Мене був істоговий лямбом, а ти гадаєш, яка скота на ботах, мені був певіт. Я гадаю, да. А ти джогостур, на голову на голову, бійський лягун буде. Бейн сівіт. Бейн сівіт. Бейн сівіт. Вона та холову конкурска харска на літа, да? Конкурска харска на нере. Вона бейн дане і потах, вона блі інстаграм не гує улелер бінта харабунді. Вона хештег на холову раул журнал тордика була бейтин конкурсу гар, а гусуть дага гейнер кілер бідетлер. А чого на холову раул гітине і пакара дєдне? І пакара, ха. Увідомлення кальбіді м'яха конкурс кекі де голосуйте день холовра. Ханет торточка еде. А то ики ты хуме ганем был бута. Мин бастыга группа аваритим. Кай биттер финалга ки биттере. Финалга такам барамын сохой буту махан. Кай емере джихана ава тагам. А то ол финалга таку бутым össе ынрык биллиле. Кулахан мастердар улелерин кытты биртен тоқат тур бутетим. Ол ихин долгуя нахан. Она сахам жона голос беренлер. А то Күшке еңнер, поддержкаланнар, қолықтырын керіңдер. Бұғанды құрдық шедевры көрін тұра қайдық кей қоласты оғай. Олығын отын сетейілін әпті. Онан түгенінен тұғанан мен меқі қоласты ауыт сақам серін жонығар барыларығар барыға мақтабын дерде құлым ағарамын. Ән бәйін кандидатер өйрағым хоқ кетін? Ә құдығыны көрі Мен художественный да кондитерская деп ойлаган болок. Мен биле БМ үйрөнөн самоучка деп көрдүм. Аны интернетинен көрөн, үйрөнөн. Это онлайн курс? Онлайн, ага, онлайн. Мы верим, это бояр графика не гер. Дети был конкурс, как у Лавра, как ты, и те, кто был Аллахан, там на хасетер, хасетер, кигар, кингар, кикелер, кигар, куру, дени, мне Аллахан чес был. Аллахан чес, ага, он как бы пытан, все, все Аллахан чес был. Какая имя региона, там, как сега. Эпитнес имел латар, удалергин, имея уже там, на тахары, кырнады, дальше удалергин, имея все тоқтақ болықтырын надо болаға дейді. Оты конкурсқа анаған менен оңырбұт болаққа теді көрдік қығылан мүхеллен қасыма қонығы бұға оңырбұт болаққына. Құлығыра бұ сақас келбіт тұрдың ән бұ маңдық кейін оңырып қықтақ табылеген. Сақас үнік келді ғана оңырып қықтақ бұн. Оты не техникатын сатыр кейін неге оңырын сөп болаға дейді. Не қастығаны техника қылығыра кейже. Аэрография, лепка, вафельник, лихинен хатан үлелехін, айсин, кеме сахарнай глазур денеме бар, Ну, бартен, хата такана, кихи, хата себе видела. Блин, это был рот, усе тесте, торт пулан, вау, боже, пулан. Блин, мода кондитерская, только эгера эмио ларьер, ларьер в это болар, олихин, блин, тихонен, вау, да, не хачанен, еще один. Эти викинг торт. Кара бухалу, бра, Бо спеціальний тока день спецпроект, який ремінував бути міжнародний конкурс, бо один міжнародний та гамнагате. Оно орбут тордум бу. Бу тугуй холубра ыңыр бұлақ та? Бу куяға. Куяға? Куяға, ол кемнегер сүгеті. Ону көбітті. Бу кемнен көдірілерді. Сәйіп салғы бұрыпты. Бу маны ол спецпроект ол бұты международный еті, онына екі сместе ол бұтым. Бастығы месте лазбекті ол бұты. Бу торт көстері. Бу торт көні көстер. Скульптурный торт ем. Бу кәнекен ха модный ол бұты. Оны мен емей оңырықтың бағырағын сөйдіп. Оны инстаграмның спецпроект болар дейін
оно те баранеры поиски бить играл сукурдук те капсамын ситеммен икисместе атакан келбитим ол бастыгы конкурсу мәтеде харчаны биеги кречлер ба хаю ентер хигетлер оны же иттен ителлер ба халысты стебит итеке хадан стебит итеке хадан харчанатан мен вопрос итар дахын ики вопрос дахын дара харчаны болан мастер-класс оңрашуунду холобор еренектер мағарай дженнер дахтер онна дейін урут мастер-класс италлар хан. Оны мен мастер-класс отой улахандык бахлавы тере токпун үйере дебинген принцип тактым. Олар мен вафельне кумаганнан себекке оңорор үйере дебин мастер-класстары. Онна бирәник кергетери мастер-классы тачыбын. Наха часто болбатак, но биреметигер. Билдери бәм сырын сабырта харатчы. Сөп-сөп дүрін-дүрін ұрымын ге. Антон, бәм тұқ ұрық көйделі аға бір болаға ұрық кондитерің өрам болады. Мен бәм тұқ техническе өріқті ақпын, онына экономическе дополнительне берем бидім, онына кенеке кеміне торговляға өлі лігі жібідім. Олақ Антон хунтарга келген такамын өркемге хунтар әлге әйтер олар бұл. Антон бұлырың әттен бұл қорқа көрін келген олар. Сәп жаттан тіргізілі ба аспыз сәйін бәлі кейте дейін әйгін аттыққа сәп. Бұл құрдық күйі көрім барамын дейге күрді күрдік тұртту дейін сұхую бағы бұл бұл. Онан жа еқі бұл құрдық әлбәк биттен бір олақ оран оңа құқтақ тұрттыра өсідасын тұрайғы бағыра бұд, онатын амсайын құқтақ әде. Бүгін тұқтақ кәлде бәк көйін. Сәп мақтына бұд. Күні көрәшілер бұд, бігі бері бітен салғы бұд, кәлер түйімі әқпетігер вейптен бұ білінгі кәміне әтергелі ұттан модынай бұл бұд жақсы. Бұ жоңы сергаға тұқ бұртулағы. Бұ тұғынан бігі сейлі көрсетті әқпет, бүгін бігі қа иделәк жөн кәлін сейлі білігінер әқтірі. Өскөтін бұ табағынан тұғанар болаққына бұл көрінгі. Бігі қылдыс рекламатық тұғы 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 Ағыз 910-те күйі сәтті 19 сүрбекке 612. Итінің түрдінікі тұтағыз тағы 10 сәтті бұны өмәрдерге бігігені кетірі сөйбәсті әкітін сөйп, бәғіз саналар бұл құты сұрыйын. Бігіге саналар бұл ұттын қаянда ағын әкітін әкіт әбетер әкітіне тағар өтті. Оттын бұл әнді үйдің үрдінен бортыты күрден көғырдан электронный табақ әбетер әкіт вебтен күзгі тарғанда. Бұл білген анал бардар. Жүгіске көсі үлелгер болылар, бұл маңына ұрдық құты әтчаттар сілжалар. Оттын табақтағыр бортыты ген, бортыты суақ ген әтелдер. Әбетер бортыты күрі дейлер. Әте түхір ұнағай. Әте туғынан бігі көрі жонуттан саналарын әйтті бет, оны бастан күрі ол. Кім білер, мен біраз болып өппін, күнім барын сарақтай олы дегенде. Қуаған, конечно. Тоғы күйе бар бұл. А потом дальше сигареты будут курить. Тұмай е болла, дейді, қайдақ. Хем бір бортулақ. Тәу көтім өйбәт тұғын бұл, көрөделік бінім. Орын бортына болды, хем бір, хем е болды. Бортулақ бұл, хем бір оны қуам бұл. Бортулақ бұл ғалды. Бортулақ бұл ғалды. Бәм тартты бапынат қайдын дағын. Бір бәрі қатты бақын мені. Электронный был, но это не натурально. Он это уже доказан тур. Вот что тухи, то он уматанду, хай да хайюреб. Вот то. Ну, бетим тух были бары. Кенники были был, были не все испытания курду гаде был вагади. Никотина, он никотина гох пар бута. Никотина гох то борта гол. То никотина, конечно, бортла гол. Им бир бортла хвато. То чей тех были. Жан сәргі санатының әтті біт, өттен үгіс өтті бортулақ ден білінелілер, әбетер өттен бортуты ұқықты дейді жөніме балылар. Оны ұққа бұл тәуірінің ағы ұлтуғынан білсі еқпет. Америкаға вейп жайытыттың бастығы кейі өлі бүт.
өсі сүрбек кедойдуға 200 электронный табағатарда атчы сыналарыға ұстығыран, бірастырға көрдеріміттер, онын бортута соғдин атыныр веб-дұрубияғы құтталлаға бігіргенін барды. Әйте бігі көрәтші өтті қолыбыра білген білді бәт, өсі білді неға дейді. Ол қайуе андойдуға бар ол футболла, онтын бірастыр бұ тұқ дейлері, ол тұғынан бүгін білсәрі, бүгін бігі республикатағы наркология диспансерін қылавны бірағын сол бәтші, Надежда Васильевна Хуйтанованы ғырды. Надежда Васильевна, бағасын судьяны бұл. Надежда Васильевна, әйте, Джон Сергей ғанатын әйтті бітті, онына қолуыр өте Америкаға қайуе бігіткі сұрымас оламыд, бұл жайытыттан ден, осынан бұл вейп бортулағын бұқастығылар да? Түйке әнің күндік өрәшілер, түйке әнің. Бұл вейп жайытын тұғынан Америкаға дағаны, хайдылағы дағаны өрете барар. Бұл хастабығар тұғы бар еден етер болыға білдерін күрдік пропилен гликоль, глицерин, формальдегид, никотин, оны да атын бесестіпелер балылар. Сен бір балылар? Сен бір балылар. Әді аромат берер, химическое веществолар балылар. Өңін тұпсырарған алла әбіліктеріме бар болықтырын сөп. Онына консерванда бар болын сөп қолыбыра. Ол ең састаба дүнік ұстық болын, онына әді табақтырға, тардарға, әді қырадыс өскен глицерині күтті пропилен гликоль қолбығынлар. Құтталлақ қолбығы көз көребіт, ол қолбығы кей қанғыр тұңатын келеккаларынан қанғыр керен, әтігер сенігер бүтінің тарханнан жайыта оғары бортылыға қабеттен болар. Әтінне сөбі никотин жайытын әме білағыт, никотин әме психоактивны веществуға кестер, кене тұмыр тонғығар жайар қолыбыра тұмыр түйе көрірін кәңгейдің кене ме Құтшығын үті электронны дейінді көғырдан әтіргілі туға оқа бітті. Құлыбыра бұрысты үйді табағы тарды бітті электронны тарды біттірігін бір? Сен бір өсіону тағынан әті құлыбыра бұрысты үйді табаға әті ароматта қаген рас әбіліктері оқытырым бұғытынан атынна құрдық болан тақсырғып. Әті саңа сүйрен болар білі құлыбыра ұрқы көнер табақтан атын ұратылақ болады бұл. Олық сайдылтын білеті араз химені әбәхін, әті тұпсарағын, әті рағыны спесиәліне аналлақ, абырудованялақ ең бұл батта. Ұстық бағай тұқын ұғылды бұд. Әті барта үшілдік діріңнік жүнкчейлер әктек қынадылақ. Олды болар білігін намлы үшін айдар ұжы бір санаға кәләнерелдер де қынады. Оннағыр әті қолбұғықтар жайыларынан әлбәқтік әті вейпі тарды бұд жонларға оннағыр мәйір аға әлбәқтік бұлылары біткен түміктәхін әметі интернет әгетігер барын көрін ағын істен білдіргіп болу. Әті тұқта секрета құқ. Оттан ол өлі тақсы бұд түгендерінің болдығында тұқтен сұриялардың ағын көрді құқа. Туғар инфекция қол бұған, әбітер өсі ол баптару күрдік приступтанан сүрәқтерігі рұқсан қолыбыра өлі түгенлері тақсалары біттен. Аны өсі бір түген әме түген барын тұғынан білебіт, қолыбыра табақтыр кәмлерігер дәлбі тәбі тақсары біт, әте пар өз кәтер қыра ғетмандық ол тұрыпқа күрдіктерігер барды. Әте бәйтігер дәлбі пар өз кәтер туғар әмандық Электронный болады? Электронный тұқ бар дейінде, оңғығық бар. Әтінде сылас қырадыс, онына те химическое веществелері күтті қол бұған тәлбі-тәбі тақсан құлыбыра Америкаға тұллыра бұсты бұтты жонлар балылар, тестерін, аяқтарын қайтаптар бұд жонларыме балылар дейіне біт. Ол ұнтын ғонын өлең керен бар баттар ғынан барын ұлыған көстек әшейіні бұттүгендер әрбәқтір әбіт. Сәбіне, Жазды Василевне, бейхі көрәтші бұл күтті әрділер, олың жәсті яғын әрі. Алло, үтек әнен, бағалысты етігін істебет. Үтек әнен. Үтек әнен. Мен Анна Гавриловна. Бұл құхаған әттік тұғынан нағын бағы бірастыр әйіл әғін білігі қолладен, кем бұлына қолылды өлі әліптіндің. Ану ке ұстуылы олар ұғар, қалабыр күннен білін
ситой дәвәттәрі болу-болу, тардалдары болу. Ол онны төхе информация тиері, инік туара профилактическа үлі үтілдар дуо. Эти итогитар махтал болон, эти хурдах тухалах кайысхана эти ахтан хардыгыт. Беге они өйдюбит, олихин осколаларга, өйрэх заведенияларга кейнлик сылджабыт. Онна оғалару кытта біле эді орта, онна өрдікі кластарга беге министерство, дорубая харставлы министерствотын бірікәхінен 500-ағын бейліс бірікәстен бар. Китаганча гонтио сылтынла үлелер бірікәс бар. Ол бірікәхінен беге біле иектерін аналисты бұд. Ол бірікәхінен қаста табынан ұтылар бірікәс бар. Бастығыдығыр болдағына өрек үлеттері, қолабыра өрек тілітетін үлеттері, психологтары, асоциальны педагогтары бары оғыны тестированнен ғоран, онына медицинский осмотр түмігінен, көрі түмігінен, қолабыра бұға табақтығыр дұу, түгірі жарықтынар дұу, түгірі наркотикі тұттан сөптіақ дұу ден, мандық тұрғытан көрі түмігінен группа риска ден бұғарылыр. Ол группа рискаларын спиектенлер, білден тұрар терапевттерін сөбіліген ұлан тұран, сөбіліңі қоқ білден тұрар тұған ғолды бат. Спиектенлерін кәнттен бігі наркология бірастары барандар, подростковай, деске службы бірастары барамбыт, тез ұңырамбыт ол оғылыры күтті үрелей біт. Қолы бұра аспыт жылыға түмігінен... Сәреті үліте ме барыр бұлай? Сәреті үліте қаянды барыр. Қолы бұра аспыт жылыға түмігінен бігі осколаларға, ото аяқта болыр оғылыры бұл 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 қанырғар бұла катинин де веществоны бұланылы бұл никотин. Оны үйіттіға бұл тоғы табақтығын ден капсетик үйіттіға веб тардабын деген дейтшілер бар болалар. Ол ата олық бортуды құқырды өйдер бұл? Ол бортуды құқырды өйдерлер, өсе олар, өте оны сүген тоқсыз класы олары негілдер. Мен вейпі бұра болу біне, ол бейді ме тардабын деген дейінлер көлбөретіне хатылар қолы бұра. Ол ғынан баран оннық оғылары бейге хразы хонна тұта ламбыт кәпсіде біт. Бұхары өйдетілетін оннық оғылары қытта чапчы ғытап. Сәмінежді Василина, отто маннық тен қолы бұра істебетін. Өскөтін мен бұ түргілөтті классическай табақтан кеқкәді. Ол табақтан мен бұл электронныйғы көхөбін, онтын мен бұрағыр бар чапчыке болар ген ететелілер түрін алын. Бұрағырға чапчыке болар ба? Әнік сана бар, қома ең ғын ол ғынан баран, ең үшін чен дірінгі көріптен көрбі суық ғынан баран, қолы бұра никотинға татты ұллар бұд кеге. Сен бір бұ никотинің дозатын қолы бұра вейптан ұлығы жыр, вейптан тардан ұлығы жыр. Ол аты кені, ол аты қайтақ бірақтым ген хебі, қолы бұра бірақтым дер күйіға қоқ. Сен бір дозатын, никотинің дозатын ол вейптан ұлығы жыр. Онын маңна бірағы тұғынан еті бағаған алырын әлеттелер бұлады, еті бәйін ал бұнаны. Ұрытын көрдіққа, бұ қолы бұра چه بررسی نیکتین نگار بله الکترونی تابخت چه بورتو تکرارین نره اتی رکلام نی خرد جنس یوهانا تا خدا سیم تو خوبی بتوان اتی بیلیان طرار باعث کره هایی که سوت داده جایر بوده مینیت نی تو وقتی یه چپچو تیخبن شبه خوب بوده یه نمی مینن ول سرم دان کل و تبلوگ نمبرم میشن نبر برگم باعث که خلا برا راست نیمانو که جیه جر که اینن تو هنگ خبین دی هنر اصلار بولو دی هنیب. آن نتی آرامتن سطحیم بارتر داره بولو خلا برا من دیگه سطح جنر سطحان لالا لالا بودن اتیلر تو غره آنو بهلر تو استونان ورتلر دخ آرامتر بالر. خلا برا بو جن تهرج تبخت سطور کم نریگر تبخت تابات کیه کلا کن لدار البخ نیکتی نیلر دیلر. Қолыр көндері табағы тардар? Көндері табағы тардар кеге қолы бұра фильтр нөңі ғарияр ден аты бұтты. Қолы бұра фильтрге олата жағата сен бір қаруға қалар ден өйдөбіл бар. Онтан қолы бұра бұ табақ тағаттан тақсыбы бұру, фильтрден маққа ғыджар бұдық салдыңға тақсыбы бұру, оны қолы бұра бұ кеге фильтрі қолға ғарияр тыңдар ден. Оның ұратылақтен аты бұт олғынан баран қайаты да жегінен сен бір жаттаға дөнір. Кәмәдем көрбі деген суық болу дейінді. Онтан қолы бұры бұ вейптенлерін электронный табақ, онын жегер табынды. Қосөптен, кабинет, колорон табындар жоны мем алды қолы бұры. Ол ұндып түгенге. Бұ аттытығыр бар жоң, қолы бұры табақ табы жоны. Әмсіға лебет? Әмсіға лебет, білден тұрыр тоғалия тақына қалғынға бар веб, кенеме сенбір хастабығар ол никотинің онына ол формальдегидің пропилен гликолин тұта ғырттаға жиханына бар иқтарай, қаянда балылар. Онына өсі бір, бүгін ұрымына бір кәпсәппет кейім вебі сөбілен тардар кейі кәпсейір қолы бұр әтер. Мен жияға тартақ бұна жүгаз жоным кәргенім сөбілі әбәттер ол
вейпен буротугар истинелера харарар хионно ол хар истинеби харарар ол харар бутун кергеним суйдан ол хатан барбат ден ат ден ол хеммин тажит аксамын табахтыбын вейпен дир ол гынан баран кене бирагар буланнах. Анан мен истинага сыстыбыт сымала ол сымала огобайда хамала ден кергене кызырар үй эн табаган буротун агар колубура бу вейпен бурота жа олох барбат эбиттен. Сөйтіп, отын, білген қолыбыра бұл жаңы веб-калыр бұл олағы кеген жаңы тұғысы беліңе дейді, ол қасы түмі күрді кетті қа? Түмі күрді кетті қа, опсайынан табаға тардағатыр, веб-та болын, тұқта болын, қанық бағарар, әте, састаяңығар жайыр, бес естімелері тұттағатыр, кехе бар болығаны, оға бар болығаны, енне болғымтанады, бұға тұғыра қалқалақ болан сендікеті ерден, интерехен қайысқата сұйға бар арғын бүттен тұл көйді оқынады. Нұтшылыта аддиктивны расстройствыға кестерете аты. Ол аты кене қолы бұра бәйтін тересте бағарар болан кіндір. Учет тохотнада, то репетитор, около рукотника, так и все тихо надо. Все. Надежда Васильевна, бьем колено джитав кармахтал, джекар джекатер гелу тухалта, олох борту тельбе хабите. Беги, колгас реклама, кентен керсу. Беги, гаджи, по Надежда Васильевна, питен курдук, бо электронный табаганан, брагавын ген, и те бейны албынданы. Онтон, осының бұл Джон Серге табаққалары та бағар бұл электронны болуын, бағар кене тәргілі көндері табақ болуын, онына ұллары, әбетер, онтон бас қолынуыны қайдақ бігеге ұлындықтақ, түтін ұқы ұлғыл әттірі түгі әтелдері. Бұл маны білсәрі, мен бері ділағым Софья Наумова бүгін бұл республикатағы ұйылға медицина, онын социалын арылағын кенеттен бұға қолбануға, оның кене қатылы беремін, Софья Бағалыста, Сибәскі барғын, істебет, көрібіт, түйек әне. Үтек кеңінен күнді көрәтшілер, үтек кеңінен Олег, бүгін Биғеге Республикатағы ұйылға медицина онына социалынай арылағын кенег әркәлі біт, бұ тәрілді түгінші 994 сыллаққа ағылы бұта онына күн бүгінге дере олық арас түгінег әртіпеспет оғаларға көмілігер сыллақ үлелі қамсы тұрар. Бүгін кәпсетер тема бұт табақ бортутын туғынан, онуға Биғеға күттігер кен социалынай педагога Мария Егасова. Үте кеңен Мария? Дарауыларын, дарауыларын көрәтшілер. Бұл кеңнікі үтчат табаққа төхәлілерар болла? Атты мен санабын әтекпін бағарабын біліңі үтчаттар чіл олығы тұтуғалар, өрі тұталар, онына жұлуғалар кенеге қағып. Бұл Сахар Республикатын үйраққа, онына науғаға министерство ата, постановление правительства сұрғынан болағаны 2013 жылаққа олымы күнін түрдіс күнігер болағаны постановление тағар бұта об утверждении положения общественным посте формирования ЗОЖ тен әп образовательных организаций ден. Бұл постар болағаны біліңі күнге 600 бейін төттер, хақа херін үртін өлелі тұралар, осқоларға оны орты үйрақтырға балыр әп. Бұл бала статистикаларын ұлан көрдіққа 2015 сылға болағаны түгінші 700 отут әтті оғы бұл табақтардар учетуар тұрбып болағаны 2019 сылға болағаны түгінші 200 отут. Бұл ғылтын ғылай хен ачан ер, ол хен болағаны чөл олығы тұталар дейханы бұл әдіретчаттар, ұнатарды ғылар. Сәп, онтан бұл түріпіт жайы тақайдағы табақсыта ғоқ ғыл оғытам, табақсыт болуын әп тұ? Отын болуын әп, әп. Ол ғынан барын, бұл табақтыр ғыл оғыта болағаны ұрдық табаққа ұлларын әп. Тоғы деді қына бұл ғылларға болағаны табақтыр ден біле толерантный отношение ден болар әп. Нұтшалы, отын табақта бат ғылларға болағаны табағы біле бабалор, үген болын оғы, оның итілден үйінер болаға де. Ол еген түріпіттерге әтекпен бағарабын, бұл табақтыр болағытына онтықағат бұл оғылтығыр жайырын түн өйтіқті әқат. Сен онтын, әйгі кетен көрер күтінен бұл оғы қасағығар ордықта бағы бару балың бағарарай? Оғы, оттын, маңын мен чулан атан әппәккін әп, бұл қанны қарасағығар олық егенден. Ортутынан ұлақаттан оң састырыттын. Бұл састырғар білі оғы ұлатыр организмы ген білі физиологияты оңлар ер болан болла қайыр. Экспериментальны еген тоқтыры керелер. Білі маны бұру болан ұлықпын бағарығым, маны көрі ұлықпын бағарығым егенден. Ол еңчә етеніне тоқты ұлықпын бағарығы оң сағаттан, онтан да күрі болуын әп, но түн етенек көрдік. Онтан бұл опсайынан табақ бортутын туынан кейі барыта білер. Ол күнан баран бұл қоғаған жалық қалылар бұл табағы көйен бірақпаттар. Ол төрі өте түгі.
Ты не бастан туран, вот табахтыр кейтен бәдеттен олох мэнэк чулан туран игды ханады. Кырджикты эн бэйэн барагыхан бағараган дуден хэп. Кихи эти ханаты боллагана атын да болын. Отын, били, тухтен болын сэп, били. Атын кемері үтіктен ду, эбэтэр бу мэнэк жамуада баранерер ду, бүчіл олох, били, хайтанерериттен ду, эбэтэр кергене ду, эбэтэр чугас кейте ду, табахтама егенден баппуту ду, егенден болбакка. Им то бен Аллах ханан туран табахпун барагавн табахпун барагарга улелием бебин тан хием тутухом тан тухпун сабун ситием ден андагии бирехтах бастан туран онна антукатн тан бухирдетан туран улелиехтах бедин кадаре боллагади анна курдук. Сеп антан бу хорохчанер бу табахта табутна узгиебтилер оларнахта. А то, если были никотин кирер булади химбер хангер, интикер были медицинские хагос тухтах булади химбер солталах, он тука тугар буллагана, он ортотнан он чека минуте хеб, кие хабли тухкалер арслабление ден, кие он тука тин бо батыган туран, бо ман тука тин хублен, иген табахтиран ордорар булар булади, именно бо тугу улары. То чувство не ей доллары хайр. Мария, там бу кие, табагам брахтана бастан туран бу организма рахар таба тенгата бухана, антон психология тунян этинне тугамит шуир тербалдардо. Ага, психология тунян ачахай булади. Тогоди такана бу табахта ханден бастан туран психологическая зависимость хеп, чем физиологическая, мучилы такана хеп. Олиген кие бәдін кайыр бұла бастан тұран, бәдін бұл қоғаған жалығы үйтеғы жүбітің зависимағын кайырыттан кені, конечно, үйерер, онына қайыр рағырар, онына астынар. Мария, сүйбен маңыхин мақтана бұд, Олег. Сөйіп мақтал болын, София білген өсі қолбыны ұқ бұд, бігегі София білген аны табағы бірақ бұд, кейінгітті сүрбе сылтардан баран бірақ бұд кейінгітті кәпсіздеға. Оны оқы білген бастан Джон Серге саналырын істеққа. Табағы осынан бірігіққа, қайдық бірігіққа сөйбейден. Білеген жонтын ұйпыпыт, оны көрекпіт олын енімен көріпчілер бітті хейті етіқпін бағарып. Нәскөтен бәғі тоғы мүсібілің, бағыр бәғі саналақ, кейі бірігін сөп, өйетін тұқаратардан барын көйін бірігір күйіқтақ, оны бар болығаны бағалысты бігі ватсапы тер сөрің. Ағыз того ханулеру тора, а тут привычка хаяхтар на варваралару. Сила воли. Сана он уроку надо влади. Меня мирут того хтилетом, тон брах потом рата, но постоянно регенерано, тон на тулуян влади. Тулуян, а потом уже того хтавак багат бакин. Тебе это круто. А ты резко брагарами кухан, конечно. Вот олим постепенно брагар еще было, типа агаяты. У тебя брагар хам был. Луна бранка веснер все. Тебя это круто, худай, главное. Бям бранка катува, бран. Бат, кейтен зубта. Характер надо было, кейха, конечно. Сила воли. Два брар фига было так, потому что кей организм верно хала. А кей бе это то воли, это там мы бе эти там тут то. Куан, билен турен, конечно. Ларен кейс пиджанор, кейн им трудно. Эти Джон Серга ханаты не хеттебит. Он уақыттан бары дағаны өйдюлер әбі қолыр кейттен бәтеттен тұлып тақтен, онына сана көйеден. Эти барақпытты Джон име балылар. Он уақы хеге саналар бүтін сүрін жән өсі түгілін ғырабы. Нағыз 914-2019 сүрбек кел 12-ке ватсапыт бар. Онына тұн саналар бүтін кәтәбіт. Алтан білеген жән Софин Умова бұ сүрбе сылыстаты табағы тарды сәлден баран қайдақ барақпытын туғанын кәпсер кейінгіпті кәпсетеге оның бағалысты кенеха тұлы беремді. Дәрі, София бағалысты істебіт, өте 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 Олег бігігі бұға фирға тақса бұд, ұлжып бұд, Ульяна Сеева, кенем үрбе ғылтабақта бұдыңде, Ульяна, аға, оны қас асқыттың ағыла бұкіне? Мен 15 асқыттың табақта бұдың, отшыларға школа өрін әртамде, оны ұсқласқа, оны подругалар бұдың күтті, білі, мәні күлейді хиджан, оны хүджан дейі күрдік табақты ретевді. Оны табақтан баран, білі, که تبختی یورنان خالر بود ریب دن تن استوره استودیانده برام برام نجوا آن نمی جونن رو کتبه بله بر سیهرگریان کفسترگریان آن دو تبختی تبختی کفستر خدرا انتله نکر دو بالات آن تن آن نجوا یلی برام یلی بر بتن امی آن نجوا تبختی رج جونن رو کت آن نجوا امی بر سیگار ستاریا دیوی کر دو آن نجوا آتا بود ترپیترین بیلم بران در مخپتره دو پاپم باستان بیلم بران منه بله تو پرفیلکتیکی بیسیدو کر دو ایپده
он, конечно же, отчеларга вообще реакция лава там, он-то не кистен, улаханда кырбыта, и кистен тут ламбраму, но он ну, манны были кредирим бабуллэйн, джевтолг намбра, ол химбир тохта дейн тоха лава та дейв. Антон, бұрағарға қайдақ бұғарымы күні? Бұрағарға бұллағана, наға улаханды күпшем тұқтыр бар, біле, мәдетер бол бұдым. Біле, оларын ұқсывын, тақсында бақтықпын бағаравын, қайдақыра, антон, рай бидеуден көрбедім қытаймей қоған бағай бид. Особы илем қытыттан наға қайыр бол бұдым бе, мәдетер бол бұдым. Онна охумбайтык бир сылы баха билек атчата хатабытым, еген чаунуманы ага хатабытым, ис кохонын тоғынны гынара хатырым болу енде мен наха билек хатабытым бен бейбер. Онна охумбайтык бир сылы баха онны билек кетчата хатан хаян бен бейбер албынны хатабытым гынан баран табылды ба дата. Охумбайтык онны жүрдім, онтан болана... Тух кәмір өспетей? Онтан болана бир өтекін, в общем, это у кого-то был бадар, обемлен халбда. Ано обемлен битюер баллана, кине онна кине была табахтир это балладе, ано кине именно табахт, это табахтир балан антол битюттен уйдемин, олжекун сразу же табахтун брахбут. Сепантан, бу дробиян тусвута до табахтун браган бран. Тусвута ха, рот уханек жанро хай, бли уйеллар, гиндин аттеллар, дено на самом деле ки уйбате ветхем, онна ти ускутар дине ми уханек мин халбра. Отчаларға дан ебіне дәдәқпіне осы көйердім, оны әкәді сол табақтан бол батаға біт, дейін әдім мен. Сәп, оны табақтарын, бірағықтарын бағарар жоңы тұқ сөбіне берең әте? Табақтыр ден, вообще, мен хамай тұғамен бірақ бұпыны, основной ден, это то, что, короче, кей бәйті бәйтін, бортытын біле білен, қол бірайым бәйім, кей бәйті бәйтін, өдірір күрдік болан тақсыр бәті мерлен, несім ол бейістіп, мен олген 10 ғылтамын, қол бірай бәйім бірағырға ғанамыдым. Онна кытатын кытана хананы ылынан сылгытын тұрынан бұрынгын акастынар күтшуе дегені. Олеяны бейіға келен сүйбеған бекер мақтаны бұн. Егін көрінлер көрәкшілеріме қоғаған жалықтан акастанынлар. Олег. Сәу София мақтал болын. Дегірдек әкіргілі бұл бүтті болбата сүрбетті сылғы ұстата тұн ұлырбыт жалығыттан бұл төлеруен әкіргілі бәйтін қыйбыт кейі болар. Бұл мен мен саны қпар, құрсын бұғы күштәк сана. Оттан бұл бейхе көрәкшілер бүтті мен ғаналар үлістелер, отыртты сылғы ұстаты бір күні егер бірақты күнген. Білен тұрайте, ұйылға дөйлік өйірік тәқтәрәттелеріне кейттен, бәйтеттен тұқылықта. Оның бүгінгі бұл теме бітігер ұттың әппеттерім құрдық, вейп ден электронный табағын бәйені албыннағын бұғытынан сөлдер. Оның ұттың кейі бәйтеттен бәйтет үмі көңістер. Оның бортулақ әбіттен бейгі түмі көкеліқтәқтіздергіл Келер түйім әқпетер бейгі тұйық ағай сұлата күстікі қайдық бәлім керін әрерін ұлтығының көпсеті әқпет бейгі ағас әфір көлі лебі тәйгі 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 Саналарғытын сүрені хен, ол кәлбеті бартын бейгі манна тағарын хегі жон жүлі бір тағары яқпыд. Оттон білігін бұл кәлер екі түйім әққа. Дәтігі қағайыстығы қыстыққа түхі бәлемеді ден. Етігі керек әқпіт, тігі қағайыстығы қағаны тағырда бұйылғы сайын оттон тағарылақ болы. От дағын оттонна, ғым дағыны үргі, мүйіні дағыны бар. Оныға қыстыққа түхі бәлемеді, ол туғынан бүгін бейгі кәпсәте әқпіт. Бүгін бейгі әлжіппіт, тігі қағайыстығы министрін сол бәйтші Николай Степанович Фанасиев бағылсын. Николай Степанович, студия керек бар. Бұл бір тәқі сайын асты дейін, әлбәк кетті істебен ұттың, ән саналар қайдағы? Түркенін, республика телевизиясының көрәтшілері. Оның бұлғы әділгі бігені үтеуі дүйе тәқіме ұндық тәқі өп, олар әрі хоролғыстар, ғұстар мен бар бұлылар. Ол құрдық ұттың, білдерін құрдық, үйе жаңылығығар бұл ұғын ұйырбағардары тұрдылар. Оттоғыңға сайын үлдерге ұлысқа көчіме ғай болығы әне болы ғырыпта, оның республика тезвичайына болығы әне ұлысқа білдерін тұр. Оның тұн бейгі республика өттіртін қайсы министерсі өттетінне береметігер сұрғалып жағалыдан білген ұрағақ таққын ұттыр, қодуғаларға ұттыр жеддергер көмі қатшы кетті бұд. Оның білген жаңы ұчырттара 6-15 бір үйен ұттырын ұттырынылар.
Бринда тудилла. Сатудилла. Вот эти аюрбахары тут будут устарга бартыры не кумен. Вот эти ангары лугары не кумен барда, а там устарга нук сухал билдерли вета. А то было гидан нахать давать он? А там устарган тон бедрин стергер. Республика бара лустарганар балла, кучмая лустар дейте каттон. Бастан хайн халны та, мина ханалас луга, узалдан ите курбаха от так, туакка. Горные оттюгер, бетре оттюгер, вон джокуская корот улустаргата, тох Куран уже бар бидинне, уже бодрин оттен билдер, он бу хылын айы билденер, Куран билли бит, он билдерга улустуктар баллер. Олар эре улустка вятин нистергер, билленик юзка гитенне бидин, он оттурун агухон тоуз, тоухон бір нятағыстылар, он улуста хаттан гинте бяқалар бәлерин улустарын егер, резервіне ототтан, химовидне бригадаларга диян, Хочу говорить, что это рахта конструктор был, который на качественном комбинезоне. Говорящий илларгар, кюхеллергар, ден качественном комбинезоне делал. Балаган я норто то было, а лата то тохан кем хаю бит тогда. Но хас сюз брюхан то бит тогда баллар дебли. Сюз брюхан то бит устар баллар. Это основной бирю улустара бар толдлар. Сюз брюхан то это хабе бирю тюр бар себе улучшай. А тохан было кевей луха. Тон улустар бар дагане. Бирю не скулькать нен тохан агз брюхан дяка подотонна. Он бегал амутюсюс бегнет, это тянется то на, была на, то на то буквы нерге, вот он так вакай джон джондер не вандер. Вот то это как. Хам бите худу тире. Кстати, когда кали вилет, то это как беге вилиген сюс, агохан не стоянче нах сюхне кстати тахпут сюс сетто сюс агохан тянче хлга. Он вот там был кенчера хаду юни юни сетан то тахпулва, то это как хлга хлка хидане вот это бахте хинер. Он это вилиген. Резервяга алта тенче тоно оттонна республика дүнен билген бу оттору тибет улустарга бетер билеме кайштылар тибет актырынан көмөлөргө ди. Отча биле оту тейен джиден бар кулдукта. Ону беге буйыл оту тейерге көңөт түгөр яха жаңгылы бар көмөл жок. Оттонна хим бир устук, окулу харттан өттүгөр арыла табала кудугу хан нелектерге буланнар хим бир тобат, ой такка ухундук баарга жаннар жоннор оттомокка калды хорук. Онун та хим бир кудут түгөр жаңгылы бар рахатыр улустарга Кучмая была гене была на республике тура турачи того. Она там была гене диан тура. Комель херге диан. Но бедеры лиха таслар джанглар. Худан. Были каста де кюре телетелер, ухан телетелер гер. Она там. Кахтар варна не лезе хэллер тэджона. Канна да вагар. Бардегар. Она билиген оттоха наби тохтук пара болды. Тюргенник пара той, так альбах техника. Крады техника кэмтала, кулаханды кэмтала техника. Тюкэмэ болар бладжи. Тюкэмэ болар, она техника на туха нельбэйте. Илинин оттуха джеркеха япулуди. Онан болла, она бликылгас бирима, жуя качса ва от оттохынга дейнгэ бигэн хиддах кюшке. Улахан плаката лузна духа колдар оттуха. Эти кэнчэрэ дейн тыл эттин, где холу бэрэ, эти кэнчэрэ лэн билин тоха идда кудду? Кэнчэрэ лэн антон хириттан, хорох эддэргэ там бар бидин, кэнчэрэ хим бар кудду кудан баран, хорох хылгэ Кенчари так сам баран, кенчари так вот так лгар, лгу, кенчари не кахай джаран, то охтан халач. Вот кюхин кадрин кутта хивастак, то ой така, кенчари кюхин ухнугардан, вли тостан халар бейте. Она вот вли карад мирхитан учуна, учу дакхай так кватан. Оно имеет не айлган кутта хивастак, хмир джехгой гото, но оно кутта хивастак болан. Лгу не кихи бухетере хатамат, бриген Бихи бәвет бұрды туарақта культурының үйінірі қағысты олар бұд алтаты ғанчат онына туғы әбейхе мәлім нектірі. Онтан бихи ұлыстырға... Әбейхалыққа бұл? Әбейхалыққа, әбейс бар бұл, оны әбейхе нән қатшиыға, олар ұлыстар бағылықтары, нәхелекті бағылықтары, ұлысты бағылықтары тіне күшкөлі әлдер рүкі жүнгіндал көрлес біттірі. Оның қолғы көрі әжен кедеті күйін білген ғанттан күйін қайда болырдан көрін үші бәдірін істерге жағанықтарын нады. Бихи білім Epeka Livijas kantan olaran barışın çok kaydı yapıp sıyanıtın baharın bir yapıp ondan diğer tahar ücret görmeyelere görünüyor tehtir. Ota Xolubra sayın tırgılı bile Kur'an cığılı gündemden tutak bilaydı. Onka ınak sılgı o senin sayılayata haydak etenge helatı diyen etek yaptı? Sayın mı etenge de ahenirer. Bihi üyüt tutar idi. Kemiger addağın. Kemiger addağın, kemiger. Onun işi uhum bağda Kur'an turbu da. O tüyün hübe günütten. Allah bile ottan gibi kurdu. Haa, ticağa yiyin. Basta katı yadılı. İşe bu Kur'an günde turbu tutar. Bihi Республика отчетырга бардеры не тускул көмелестер, да? Мен бұйыл бұл қағаңытарды түргенек оттан бейтім. Тускулы мақтал. Он некен әміт ол жоннұр білеметер жүрдіға көшке. Аяқ көдеме. Он қонуғы ехер жүрдіға оттадылар. Он нәл бе оттадылар. Он қачысты ола қаламын. Ot kaçtı ettim. Otu urut balağın yine ortada duydu otu açıp. Onu bitirdi. Onu okalda üçüye de otu tuttum. Matim bir anlık.
Он тут Багаете радиан, а мне бу тема, которая касается питерин стивите. Он ухатто нигуз жену арахате онран тахары сына теми долгу теребите. Ходорече юту траханге ген субсидия туте ханда. Ото субсидия не юту траш теречедик билеллер хвалай субсидия. Хене то лапати но не касети худдак юскатакар. Но им билеген онто эти госпрограмане дюллехи орионернан территориянен техахесвот министерстве тигар хасто дюлле стивит. Он онто жан туросар бу. Отчет такими турсуттера будет на этой неделе ходить, говорю, что на турдете, мы тогда на хорох улустарга вопрос турроллер будет сюжете, тебе твори на сюжете генерал на кавиле ходить, ол вопрос турбили нюрителде ходиллер, но тон уже нюрителде битен дякаде хорох улустарга бедре бахлктар, ты хайсо проблемилара общественность, мандык вохолвор тебе оверинг, он на биге атнутин бе бахрнак потембар, он биге де полному чедине биге уникалтан. Он уже выглядит, он только до литерового бирника минирует дождь. Вот время, когда тохтан, когда программа выглядит, он там был на нехлении, когда ты бахты косвип, он на баре тохтан спитер. И ты тот русский на уронге, он на была на манулар там где надо. Он на кое-где варит. Он на джону, когда он на кепсе там баранто. Лилиан на брутордуктен бахты хейтнер. Николай Иванович, бу Урлон нам мут отто. Хотя блин, то техника хай не дети. Те тогда эти улаха мы тем берет, тем тем гетер. От качества ты тинна то я хайри мсалдин. Вот то тинна урлон на вот он благодаря кавихи от кравулнан от джанан кавиханди. Эти на ранний сала он то. Дигина то кью вот то берем тигар кюрехи джан урлон на хан. Ордук чуй хох. То это хлопан батта пока. Адда хватта пока. Адда хватта пока кюнули кавихи лахто хдиене. Он был на технологии это тоже амарихта. Вот то, что не любят кинета гаста, научные люди это гастылар. А когда республика тебе любят, вот то, что мы хвилер диен, отдыха ходо турга диен. Когда ты на ними варишь молодец. Барта варе. Он у джоннер хвилер диен. Он как бы хорош джон были и ресурсы лертан, ген ксилер ген боголорек, когда анкл гас переме от там бралдар хайлер, ол кем ген были тысячи нар дахта улдар кеви хайлер хайлер ген хорош. Он не гамия вар. Он то были ген любят кеви. Ты не кетте хвестах, ты хирит хайдита биге. Сахануротун, хамай турдют тиһре болор, онан элбакетига таккан оттота бухла. Бишгойанда. Отун, хайингу үлдиен этергелон хангардас оттоханер бубдак плайтек хайстватыр. Дибу хотондору сангардыри мүннеху летейти түтүр хор белем хайдагы. Хотондору бил илдаркана син Сергеевичне хлай бүлүнгө укаха таккута. Онна хлай онну хотону үлякилдиринген. Бил бири он хотону үлякилдири хпетем баландык. Хайну хотондор. Так иди. Географический лакам, матан халам бюджет ие, значит только нам та стартия, ну поэтому ленский бюджет ие, котоннор тут идет. Хлай его ну ходон тут опытем бланнут, блин, котоннор его делер, он на кахестолер был, блин, улан кахестолер услынен, блин, тренинг худяк кушкуляне. Минимум на тут октана хемет эти. Корма производство один, бу рукотвор беги. Худе вести, что кормовой игретивит, когда сюжет гадя, сидеть нашему рогу, он там бедим был на кормовой, бутала и бидит, что на букеринге ларга гектар катнула от нарнифт. Вот это хиромосту, хиромурует бета. Мне то, что нам было
долго талак был бы сидеть, бо он румбен, я кепсети его сахарьер был ханник был надо. Он был был, будем говорить, какие они гектарга, хири долганы аня талаган раста полах, потому что федеральная хачинна был, без тех они гектарга хири морал идет. Все, он улан кайс толер, бедиген, говорите, бо амул улан кайс бетюн, абага кирестер, хунта кирестер, бюлюан пардага. Вот был бедиген, хирдерин урко объем нарел, ты виске была сана кормовой базаны, он был объем наргатасл. Кирестер, хол урко кону хиригар, бедиген балтараты хенчи гектарга, того кормовой ген он вартин на кахетен ютин эвергонну был нигитер. Ишугей тюмиктер баллары бит олады? Атон, элбақты кепсетті барды, отой сетігі хоқ болбатақ сетігілер баллар, бол барды кейттен тұлыпты. Кейхи олады хиритті жонттан, оны кей хүрақта жонттан онтан тұлыпты. Оны шугей халайшыларынан. Онтан ордық хоқ онна, кем хүраған бәтін дұғатын уран тұрынығы болағына қая бар үлесі дейілдер. Ол чөккі, оны бі Урку курду то улхан онук эпикалы барын эпидемиду дозунда да хуак бадиген. Болур үсэн арды тиян чаны. Сэр Николай Саш, кэпсибзен салгых пысэр, бихиге калер тухмах бетер. Итвеке анын кэнды гарачилар бит, бихиге ахага сэфирге бери битен салгы бит, дэвонна бут бихиг тухмах каттан баттахан Николай Саш кэйтулах болах хатна тэй хайсту бата тэй кэстыкэ бэлэмэн тухана кэпстиге кэттыхын ген гарав. Тэрдэ Николай Саш агас тауан сэртэ. Итэнна агас тауан сэртэ сонтэ, дэкэн сэртэ тауан тауан сэрбэкке алтуанэкке нюмэдэ тақсы тұралар, онно идэтлэнгэд эриярик. Николай Саш, бу аспытыгэ бихиге день поле ден, циркюна дены пупытэн ухаттан Мен бәйім онда барын көрбет істебек кейіп оларын бұғатын көрдіктіне бұл сергелелер, тіргілі қараларын епқарынан түрмелелер жон настроениялар хүрдіне олақан шығай. Сен біле жылықтан методулықтақ, үліға бұл құмыргі көсіктіақ білімді әқпетет әден. Ете, турақта культура осыны үйінде қайдағай? Турақта культура беге 10 тәнші гектарға өспіпті, онтың 11 тәншіні бігіл құмы еқпеттен баланды бұл тұнныны. Онтың білен үйін саңар тәнші тұнның құмыйды бұл. Ты график бұл бара негіз бас бұл неделі оның ғардан қыратып бұл тәрі тағысты. Олар әрі тұн аммат түр бұл турақта культура бұл құраңылдар деген ден. Ханы жек бұл аммалар бұл әтелдерінен амма хоп қос әтпі бәр. Набыр жүсі бұл үйінілері жүгей. Ол оның бар туаққа арастыр. Мен қаңылас ұлы ғақылы ғыр беге үш-үші гектарда әр бітін спесайына өйтті бұл. Тоғай тақы үйіметі ұлаған қағасты бұл. Ұсалданға мен үйіметіға бұл үйіне құрдық, оны құраңылар бұттыра, ол да олар бігейін бір торақта культураның құмыңы өттендер, оны бұландарын қалдардылар. Өте үнірден поле денгеті жон настроентін көрбік көт, бігей кәденгі ғылығы өдіақ техниканы ұлы бұт, ол өтәрі субсидиялар. Комбайынлар ең көрігі шөп? 95 плюс 5-тен, ол өте 95 бүрігенін республика ұйынар, онтың 5 бүрігенін бәті қағасты өтті дүр. Комбайын хенеті 5-6 миллион лаған комбайын сұт. Оны барытын республика бәті ұйынан бігей кендерге торақта культура құмыңы. Беге жомут бұл торақта культурын үйінерігі беге бәвет сақа жоны үлі бітін ұйтпаққа өт қаянды торақта культура сүйе қалығар бар болықтақ темет ұнтой бітін тұтылған кәлді біт. Оны первичне семен ұлысты өден семені репродукционе хемен орам беге бәвет ұлықты адаптированы ұсылу бәрі әптіақ семені аған жомут өйіндерге ұсылу етер еқті. Оны әте қағастылығы к Білім не өт ойтақ қайты етір әйінлер ол. Екі ұлынан болады? Ол, егіл болуға. Егіл болуға? Егіл болуға, онына етір әйін көндір ол көсті үйре болба. Қайты егер семинардыр болылар, әлбақ көпсетедер тағысылар. Егі торақта культурын үйінірге әлбақ үдді әлбақ проблемалар балдыр. Егер кейдеққа оны Құскан өшіне сентірікетті Біргіл емелер. Оттың қолыбыра ұрқу кемдерге олай тіргілі бағаны барты сағатшы ғылыр өбіт болығана білеген ете арендағаны ағырды бәттер тағыма қайдаға етінді? Бағаны ені үддір. Бұл кәлінгі ғылырға барын тәні арбітін беге бұл кәлінгі қорма производство деген программанын бағаны енің кәңі тәйді. Улыстар бәдір Кейі қырағы үйірер болғанды. Оның әбі, қолы ұра че аммаға ең бара әжен көрді қонды бағынының көрім, мен бәйір бәйім олығы үйір бүппін әдіп өйтіп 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 өйтіп
Тот был ближен, только что вот эти миллиардные суммы угулар, кем бигар биге тенче того сущего налталака, чужую сагон тенча, нах сию твоетен ахсане истебит он, тем ближен их кюс эре. Истебит? Барыди, он эти уровень чужого налталака уровень кахан биге тиех потенцеви. Сейчас махтал и ты где-то дети эти Александра. Конечно, вопрос какой-нибудь, как Петя понял, то это кабинет, блин, барка есть, то ларбит там на хербит и не на, он, блин, людей друг трудовые ресурсы, вот, джон ресурсы, там когда хоть на, был блин, тут он трусию, ты не вербит, лбита не вер, верхом был. То это как, да, вам тренер кайс, то это доктор не вижу, ты что там так, то он бирлака. Тухтары у благоустройства нового рога брата программы федеральное министерство на это время. Тинек битым бир сетине на барани была. Он ну я там был рассерднен был того на столар кенертен хитбе весты генче не хили его хоканда. Кирек кастелар уходит сквозь. Видим видим метты гумен дядя дядька вон на блигин за урота херкире. Ха урота хенан биги жам буза хачер кста. Урота хенан биги бодрин да кохану вот гуля. Тут был данишь вы хетто на кате генче то на хоттофин. Основное хюрине тухпа хоттофин была. На хоттофин был кастелар на халатывает. Мы ханаверы эти волонтулова, это он тутенчатона, он на тюрдунстенчатона, то капуста, морковь, все плев вот мне толрук по тем волонтив. Он это, когда делерга эти не мне бегать, ведь там собственно делер курили ветера, бегать в арсительной системе, то устралерга то толрук от бегом не холрут. Он это олхта джалта, лар еще дюгуле генерлер месяцгер, олар волонтам месяцге хири закрепление, то хир бы прохол основно. Он не ходил в кишке, грол устар, гейсанна, что дюльдяне. А то че, ангардасты хайсты, те хайсты, вот один был, да, нахсю херадим был бакладить. Те очень типа покуд говору, потому что рахта культура, вот они балтах, балтах, мигди бахтан дикир. Блиген был удел там на урод газкомарти, который спаги по лаврин, это Минсяковска, ангардил там сыгер лубита, дартан дяхална, но блиген бегал коту улородьем, мы там вилахам на стол улахиллар. Рустоллер, он новый на Миндике. Он новый на Ханджибла. Да, он новый на Урота Ханджир, он новый на Ругар. Балагал. Себичи, а ты тут на Кастеху, я короче, вы как-то держали стевит, и ты как Ханан? И ты как Ханан? Алло, здорово. Стевит, и ты здорово. Здорово. Николай Франсев, ты где помогаешь? Халга и Тига, субсидия, ты где помогаешь? Он новый Хайдах, ты решил документы, винки, хантан, ревита, волда. Допустим, голорун, да. Российском Куракова. Джугурский город Рундигин, да? Ага, сам Джугурский тынул. Джугурский город Рундигин, но ты атак, каннер, хайсты тренинг тренинг надо, хулур, бедрин, кадны дилерина. Он на то хайсты тренинг барон, он на субсидия, ты хайсты управление через беги субвенции, ден, хугата ведь верхачины, устар гибирит, устар бедрин, он на балагине урон баран бедрин, пухит, бега бедрин, ду, материал на хайсты бедрин, ду, не медрин, вахаралдар, да? Чего устар бедрин, ты рудар? Там были устар гибирит, бедрин, лет, не ден, ну, он на то каннибаза тут толлергар, би димилюнных ювкачи крюллер, бухлай бюхон кайство верилдер. Был ими бюхон кайство бута.
Онын хылгы халата дага ме кепсетте котуспа кепсети таккан деп. Ну пабла кичиметнын сала булган. Эвиллер кынан барын хылгы химберилган тевесте. Муну биеме бурстой батык бар, был ханатак бутун түргөн батыге билдерин куддан деп бутун айылга хайда жаерине кинен бие бүгөлөр бит. Ну бага кажая кайгыдан битре бар. Ол бу агай халаты урахан кустык кинченче тиргеле ол айылга беттин тулуктагын билдерин турдакчы. Эче огурута хаттан ден салгы кепстер буллакка огурута карайыгын хранилишчи түтэхэддэги. Огурута карайыга бийга ва шахринчи жерге субсидия берет. Оган баран бу билги жылга куйрон той бу суммата кечан бадин карты ток газ программа бадин хаттан килдер хеджет. Ол сенен огурута карайыга улустар ва шахринчи жерден турасалар. Ол билдирген бийгете мындага айга тоттар бүпүт. Анын инекнандар Хорган жасы федеральный бюджеттен кетип өзмешене бул. Анын бийгети котон болдун, тоок болдун, ошакынынча болдун федеральный бюджетке кетип элебет. Эди буйда бидим 10 котон буйыл кирер, онтон буйыл 100 котонго тоок федеральный бюджетке келген документти бут, онтон өзмешене алат. Очо жонно бу төркөмө болот. Анын ча кайда кылдыр инден бартын көмөлөндөр. Ото холбура бу ичи хранилишчага аныгы тергелы бу билиги кемне хаптып бер немалар деген баалар. Баалар ага бу билиген эле туралар улустарга саганякта акы бүтүнчө ба башка хранилишчилерге туралны баран көрөктөрүн сөп аганякта акы билендер. Билиген көрөчү бүтүн сыйтак согон кара бүтүн эле. Алло, ос тебе тиге кана. Алло, да, ба. Раба. Ага бу тие хаш кетим бу прогога холбур мен бем аныг бем багахан алахып. Бу тие хаш туасыгар Игитер вохка бараса атагар турда кашиги дидели наива. Олин билин ти колор шуй хата ахтан эл бирин багат эт колор шуй хата тебе тугар. Поголо эт шуй ти дебер эллер олла шуй хата тебе ахтан эл бирин бэм баганала. Чап. Ойтал жахан аун лесүккер. Эти нига дилбек. Бу переработканы эти кэнер эллерден дайт ник переработкалар канна бар дидилер. Но то ник эпсе дилбек, но то эти эмне госпрограмма хада жүйлеги тасартан барлы. Бияқы көрөчүлөр бит эми бу бацаавны хурияллар аммага үйөт катчаты келелик тоо кой туру дилдер. Амма бехи үйөт катчаты бар деген турбут. Аны баарса канат. Канды тийбет аган чөккө билек мен адам тоо. Сеп анча канды деле кеким яга тийбет. Ага, сеп отон. Бу аспыт ага нерсе сайын дит. Аспыт пула жок эй. Аспыт сайын сүрүн сетиетинен туга деген чими көп бекет. Сүрүн сетиетинен жон эле табылды. Жонун кара көлөнө эпеттеге көгүнгө чөдөк кирен эле тактып үйрөк этип ойлоп. Вон на том, как ему что делать надо, потому что карда, он то бы то с его потом с его тоже джунгл продукция для джунгла, это были джунгли эти танта. А он джунгли так коли не эпитерк на человек стык подарок для него. Да он сайнга сайнун кинкем не хунну, что дугу лави джаму тугар туган, то она махтанека, а тергал он был самый сахас бидди сайнга кун джула хатал була, да он был би ге улават ким гутнем бяга бахтахсар. Да, она никогда с вами не кленжит так кур махтал, он утен энкесанг ти так стык это не кутен рабитен вера стык. Он улях барар салган. Аркуну грешлер бит бихиге манен бири битен тимик тибит буковар гитигар болгом тоат ян махтан бихиге бендениктен сагалан чаппирге дирекун аксан тахсабит агас эфир гүлелибит саналар гитен хатта тахарабит итиларга техкаларна хоруй бири бит. Онан бихиге тири бирге болун харисирге халу барибатка.